Moni ndine Jack napanga video yarunthu yafufutika nkhani yatunthu koma ndiyesera kupangaso ndi history eti ndiyesera kuyikamba msangasanga kunoti tione ngati itatheke kachiwiri. Kani yake ndi banja limene linasintha dziko lapansi eti tiyambire Second World War kunoti mmene nkhondo yachiwiri imachitika paja inali Europe ndi maiko ena lese amu Africa amatumiza ankhondo awo kuti akathandize mu nkhondoyo pamene USA sinajoine nawo. USA imapanga follow policy of splendid isolation, amadzichita isolate samadzijoina nawo, samapanga nawo, amati iwo amapanga zawo. Nkhondo ija inapitirira mpaka na mene mazapita kumapeto kunena kuti maiko ambiri analata atopa komano USA ija inazajoina chifukwa chonena kuti a USA anachitidwa ataki ndi Japan inachita ataki pa Pearl Harbor. USA nkujoina nkhondo uzazindikira kuti okay munthu suyenda wekha. Atajoina nkhondo anapitiriza paja mene inali Germany imayendera limodzi ndi Italy, Mussolini wa ku Italy kumenyana ndi dziko Germany amafuna kulanda Europe yonse mene zimaonekera. Nde anazapezeka kuti nkhondo ichakwira kumapeto ma Japanese samayibolera samalolera samazitaya. Anali anthu achaonera kuti nkhondo yawo samayisiya mangopitirizabe kamalolera kazifa kayazitani. Nde USA inapezeka kuti inali kugwira ntchito limodzi ndi Russia, imagwira ntchito limodzi ndi UK, imagwira ntchito, analonera kuti anthu anali amodzi eti anali ma allies amamenyera nkhondo limodzi ngati pachinzake. Nkufikira pone kuti anagonjetsa Germany ija, Mussolini anaphedwa, Italy namoka. Koma chifukwa chonena kuti Japan simazitaya, USA ndi muja inakapezeka kuti inakaponya mabomba awiri ku Nagasaki ndi ku Hiroshima. Bomba limodzi atomic bomb imapha anthu mwina 200 chakuti 1000 nthawi imodzi in a split second, kupha anthu just like that. Bomba loopsa lonena kuti maiko a dziko lapansi anatutumuka kunena kuti zachokera kuti chifukwa chonena kuti anthu tikugwira ntchito limodzi tikumenya nkhondo limodzi, koma zikutheka bwanji kuti simmatiuza kuti muli ndi zida zoopsa ngati zitizo izizi. Ndi zinapangitsa kuti dziko lapansi likhale pa suspicion, amakayikira nanu kuti anzathu muli ndi zida ngati izizi osatiuza chinanso chimene muli nacho ndi chani. Nde panakhala tension pa dziko lapansi yoopsa ija yonena kuti as much as maiko ena onse aja amayikayikira USA ija komanso amayiopa nanga sali ndi zida zoopsa ngati zimenezo, komanso sanawauza anzawo kunena kuti zida zitanazipanga chonje, amabisa chinali chinsinsi choopsetsetsa tight-lipped kunena kuti iwo aja anadzichita position kukhala pamwamba kwambiri aliyense amaopa kunena kuti mwina tipange chilichonse akhoza nafenso kuti tani kutiphulisa. Tsono mbali ina USA inazangotutumuka mu 1949 kunena kuti Russia ikupanga test zida zake zofanana ndi zawo zomwe anagwiritsa ntchito zija, pamene iwo amaona ngati kuti ali ndi chinsinsi abisa zinthu zomwe anagwiritsa ntchito kuti apange zimabomba zawo zija, zindege zoopsa zichani. Anadabwa kuti Russia yatulutsa zawo, mpamene anazatutumuka kuti Russia yadziwa bwanji. Munkututumukamo anazindikira kuti ndiye kuti tili ndi matraitor, tili ndi anthu oti akutigwirira ntchito, akupanga nawo zathuzi, koma akumakapereka zinsinsiso kutiko kumaiko ena. Ndi anayamba nokufufuza anthu awo omwe, ma engineer awo omwe, ma scientist awo omwe, ma physicist awo omwe, kunena kuti amene akutipanga betray ndi ndani, chifukwa sizingatheke kuti Russia ikhale ndi zinsinsi izizi from nowhere, right? Nde munkufufuza mwawo anayamba kupeza chilungamo. Bambo uyu zina yake ndi Julius Rosenberg. Ndikumati ndikangotchula zinalo mavidiyo akumapezeka kuti afoira. Bambo uyu anali engineer nayenso waza physics wachani, amathandiza nawo kupanga zida, amathandiza nawo kupanga ndege, zinthu zonsezo ma secrets onse anali nawo, amadziwa, anali magulu amene amadaliridwa kupanga zinthu ngati zimenezozo. Mu nthawi ina yake cha mu 1942 mkatikati mwa nkhondo anatumizidwa kupita ku Russia ngati spy wa USA, amakaba zinsinsi za ku Russia kupitisa ku USA. Koma ali kumeneko anapezeka kuti anagwirizana nawo anthu aku Russia aja, anapanga maubale kumeneko. Nde mene anazabwerera uku nkumakapanga zida zoopsa zija,
anayamba kuona ngati kuti izizi sizafeya, kunena kuti dziko limodzi pa dziko lapansi likhale ndi zida zoopsa ngati izizi, ndipo likhale pamwamba pa maiko ena, maiko onse dziko lapansi lizitani lidziyaopa, palibepo balance mmene iye amaganizira, right? Ndi anayambanso kumayankhula ndi anthu ena, ma-engineers ena amenenso amachita share belief yakeyo kuti no, izizi sizoona, dziko limodzi silingakhale pamwamba pa maiko ena like that. Ndi iye chanapeza kuti anayamba kupereka zinsinsi kwa ndani, kwa anthu amene anadziwana nawo ku Russia aja kumene akapanga spy kuja. Anapeza kuti anali ndi mkazi wake Ethel, nayenso amazitsata, amagwiranso ntchito zokhazokhazo, onse amathandizana kupereka zinsinsi komanso amapanga zinthu. Ndi chilichonse chomwe anali akupanga cha advance kwambiri analinso akumaponyanso zinsinsi kutiko ku Russia. Komanso at the same time mkazi wake anali ndi brother wake, nayenso amagwira ntchito zomwezo, ndi amachita na recruit anthu onena kuti onse amakhulupirira zinthu zofanana kuti no, dziko limodzi silingakhale above maiko onse, palibepo balance, dziko lapansi likuyenera nalonso likhale fair, kunena kuti munthu mmodzi, dziko limodzi lisaopseze dziko lonse. Mpamene amapereka chani zinsinsi, mpakana powafufuza anamugwirapo mmodzi mugulu lija kuti iweyo kupereka zinsinsi. Iye pochita mantha anamuwuza kuti tikupha ukapanda kuulula, anaulula ena onse aja. Mpameneno amagwira ndani banja la Rosenberg, a Julius ndi Agathe. Anali ndi ana awiri ti ana ting'ono, anachita spy, anafufuza zonse zomwe amapanga, mmene amaperekera zinsinsi kuipanga Russia kuti itani itukuke munjira ya technology komanso science komanso physics komanso munjira ya military. Russia ijaso inagawaso kwa maiko ena kunena kuti no, anthu enanso atani adziwe nawo. Nkona maiko angapo ali ma nuclear power pakali panopo, chinthu chimene USA imadana nazo koopsa. Ndi chifukwa cha zimenezizi anthu ena anamangidwa pamene banja la Julius ndi Kathy anazengedwa mlandu wa treason ndi espionage, ndipo mu 1953 anapangidwa sentence to death, anawapha onse pa tsiku limodzi. Amayi ndi abambo anasiya ati anatawo ting'ono, ananena kuti mwatani mwativulazira dziko lathu popereka zinsinsi zazikulu ngati zimenezizi maiko ena. Koma iwo anthu awiri amene wawa ndi kagulu kawo anasintha dziko. Pompo ndi pameneno pamaza Bebano Cold War ija, maudani a Russia ndi USA anayambira patipo, anabadwira pamenepo. Kuna kuti anthu anali akuyenda limodzi, anali pa onzake, koma enawa amatisungira zinsinsi, enawo nkuziba zinsinsi zija nawonso nkupanga zawo. Nde panopo aliyense amapanga dzida, zinsinsizo zikadalipobe, koma palibe amene amadziwa kuti kodi anzathuwa zawo zachita kufika pa level yanji, anzathuwa zawo zafika pa level yanji. Kona nthawi zonse mankhala kuzemberana, kutani, sakhulupirirana, satani, zinayambira patipo, zinayambira pamenepo, ndipo banja limene lili ndi lomwe linathandiza kusintha zinthu ngati zitizo zimenezo. Mangofuna kuponya ka history, zikomo kwambiri.